ນ ຈອງຈົງແນນເທຍ ເຈ ຄ່າຂອງ A ເຈ ແນນເທຍ ແຕ່ຕົວເລກຕ້ອງໜ້າເຊີເຊົາອອກຕຸອິດເນາະ ອອກຕຸເລກຕ້ອງໜ້າຂອງກໍຄື MBC ນະ. ຢາຕຸເຕວ່າຈິມົວລະ ເຈ ຕຸງຕາວ່າເລກຕ້ອງໜ້າສູຍສູງຊຶ ປິເຊີເຕຍ ລະເນມົວລີວ່າ ລະເນມົວອິດນະ ເອ ຈິມົວຕຸອິດກຳລັງສູນນະ ເຈ ຕຸເລກຕ້ອງໜ້າຢາສູຍສູງຊຶ ເທຍລີໂອ ຕຸອິດກຳລັງສູນປລອມໝົດລະ. ໂອເຄ ບອງກາເຊລີຈາລະຈະງງ. ລຽນແບຂໍກໍຢໍເຕຍຕຸ ຕຸລົບເລົາ ໄອ້ໜຶ່ງຈິມົວອິດ ເຈ ຢໍວ່າ B ເຈ ຢໍເຕີສູນເປຍ. ໜຶ່ງຈິມົວອິດນະ ເຈ B ຢໍສູນ ເຮົາຂໍເຕຍ ຄ່າຂອງ B ນະ ມັນຍ້ອນແຕ່ຕຸອິດກຳລັງເມ ຢໍຕົວອິດກຳລັງອອກນະ ເຮົາຂໍເຕຍ ກໍເອົາເນາະ B ມັນຈະໄລ່ ເຮົາຂໍເນາະ ເຕຍນະ ອິດກຳລັງສູນເນາະ ເຈ ຕຸອິດວ່າໜຶ່ງກຳລັງເມ ຢໍຕຸອິດກຳລັງອອກ ເຈ ຢໍຈູຍອິດກຳລັງອິ ຕາມມາລະອິດກຳລັງສູນເນາະ. ເຈ ເຈ ກ່ອນເທຍຈິມົວຕຸອິດກຳລັງອິ ເຮົາຂໍເຕຍເນາະ ເຂົາເລີຍເລ່ເນາະ ນະຢາ. ເຈ ຢໍຈູຍຕຸຄ່າ ຍ້ອນຕ້ອງນັ້ນ ຕຸອິດກຳລັງອິໜຶ່ງຢໍສູນຊື່ໆລີ ເທຍລີໂອ ຕໍ່ຕົວອິດກຳລັງອິ ເດີປລອກຈິມົວ ຍ້ອນແຕ່ເຂົາເລ່ເນາະລະນະ ຍຸງກາເຊລິນດາ ເຈ ຢໍເຊົາສູນຊຶ ເຮົາເທົ່າຢູ່ຈິງກາເຊໂລ ຢູ່ສາມາດວ່າເຂົາເລ່ປັດລົງມືເນາະໄລ ອິດກຳລັງສອງ ບວກຕໍ່ວ່າສູນຊະ ສູນຄູນຕໍ່ອິດ ມາລົບຕໍ່ເປົ່າ ເທົ່າຢູ່ຈິງກາເຊເຕຍໂລ ຢູ່ສາມາດເຊົາແຕ່ກຳລັງໜຶ່ງເນາະໄລ ເປົ່າ ອິດກຳລັງສູນ ເທົ່າໄປສູນ ໂອເຄ ເທົ່າຢູ່ຈິງກາເຊເຕຍສາມາດເຊົາເນາະໄລ ກໍຢູ່ປໍເຕຍກຳລັງລອດຊະເປີ ກຳລັງເມ ກຳລັງເມ ເຈ ເຈ ເນາະ ຢູ່ມັນເທຍຈອເລ່ເນາະຕ້ອງນະ ໂອເຄ ເຈເລຍ ຂໍ້ໜຶ່ງນະມາ ໄອ້ຕະກາຍຖິ້ມໄປອີກຊະຂໍ້ສູນ ເຂົາລອງເລີຍຕໍ່ຄ່າ MB ໜຶ່ງຍອມບວກລະວີ ແລ້ວເຂົາເລ່ໜຶ່ງຍອມບວກ ຈະຢູ່ຂໍ້ໜຶ່ງວ່າ ຂໍ້ MBC ເລີຍຕໍ່ຄ່າ MBC ໜຶ່ງຍອມບວກວີ ຕໍ່ເຂົາເລ່ ແລ້ວເຂົາເລ່ໜຶ່ງຍອມບວກ ຈະຢູ່ຂໍ້ໝົດໂລດ ຈະຢູ່ເອົາຄ່າ MBC ຈູຍອດລົດ ຢາຕັນແໜ້ນຕື່ມໝົດໂລດ ຟີເຈີເດ ເນາະ ຢາລົດ ຈະກໍເອົາຄ່າ B ຈູຍອດລົດ B ເນາະ ຢາລົດ ຈະກໍເອົາຄ່າ C ຈູລົດ C ເຮົາຢາຕອນນັ້ນໝົດໂລດ ຈະກໍເອົາຄ່າ A ນະ ຈະໜຶ່ງຢາລົດ A ລະເນາະ. ຕະເລີເຂົາເລີຍເອົາ MB ໜຶ່ງຍອມບວກລະວີໃຫ້ເຕຍ ແລ້ວເຂົານຳມາເນີ ໝົດສູລະມາເນີຍອມບວກ ເຈ ຈູເຂົາໃຈເທຍ ເຈ ຕ້ອງໄດ້ເພກຂໍ້ຂອງເນາະນະ ໂອເຄ ຈະຢູ່ປໍເຕຍຄ່າວ່າລົບເປົ່າເນາະ ໜຶ່ງຢາວ່າລົດ ເຈ ຈູເອົາຄ່າລົດ ຢູ່ເຊົາເອົາຕຸເລກເປົ່າໜຶ່ງຍ້ອນຕັນແໜ້ນ B ຍ້ອນເດີຕັນແໜ້ນ B ນະ ຕັນແໜ້ນ C ຍ້ອນຕັນແໜ້ນ C ຢູ່ ຈະເອົາເຕຍຕຸ C ນະ ເທົ່າວ່າເປົ່ານະ ຈະຢໍ ຖ້າເຂົາເຕຍຕຸ C ນະ ມັນຕີຂ້າມບວກລະເລີຍ ຖ້າເອົາວ່າ C ເສື້ອ ຢາຢູ່ເອົາມາຢູ່ເອົາຕົວຄ່າລົດດອນໜຶ່ງເລາະ ຖ້າເຂົາຢູ່ຂ້າມບວກຄ່າລົດ ຈະຢູ່ຕ້ອງເອົາຄ່າລົດ. ໂອເຄ ພົງກາເຊຈາລະຍັງງົງໆ. ກາເຊລະ. ໂອເຄ ເຈ ເທົ່າຢູ່ຕ້ອງເນາະ ເຈ ຢູ່ໝາຍເລີຍ ຢາຍຸງກາເຊ ເຈ ຢູ່ສາເຂົາເນາະນະ ຢູ່ສາເຂົາເນາະ ໃນໃຈຊຶ່ງນະ ເຈ ຢູ່ລອງເອົາຄ່າ MB ແລ້ວ ເຈ ຢູ່ຊິກາເຊ ເຈ ຢູ່ຕໍ່ສອງເນາະ ລອງ ເຈ ເນາະ ຕົວອິດກຳລັງສູນເນາະ ເຈ ວ່າອາຍຫາຕຸເລກອາຈິກະເລຍ ຈະເມື່ອປົວຕຸຜາຕຸຊິມບົວ ຕຸເປເຊີຕຸເລກຊິມບົວອາຈິກະເລຍ ຢາຕັນທົ່ວກົງເດີກຳລັງສູນ ເຈ ເຕີໜຶ່ງ ເຈ ອິດກຳລັງສູນໜຶ່ງເຕີໜຶ່ງ ເຈ ໜຶ່ງຄູນເປົ່າ ເຈ ເທເຕີສູນເນາະ ຮອດຕົວສູນຄູນຕໍ່ຕຸເລກ ເຈ ເຕີສູນ ເຈ ສູນຄູນຕໍ່ອິດກຳລັງໜຶ່ງ ເຈ ເທເຕີສູນ ເຈ ກົງເນາະ ເຈ ໃຫ້ເຕຈິມົວຄວາມໝາຍ ເຈ ຈິຕາເຊົາໄລນະ ເຈ ໃຫ້ເທົ່າກໍຄຳນວນໝູເນາະ ເຈ ເນ ມົວຄຳນວນ ຄຳນວນຊື່ເຂົາສົງເນາະລະ ເຈ ເຈ ເນາະ ເຈ ລະເອົາເຂົາສົງເນາະລອກ ຢາວ່າ ວ່າກ່ອນເນັງກາເຊເກມາເຕເຕມາເລີຍຈູໂຊນີ້ເນາະລະ ຕາເຊເລີຍໂຊນີ້ເນາະລະ ມັນເຮົາມັນງ່າຍໂທນະ ເຈ ເລີຍເທເລໂຊວ່າ ແບເຕຄຳນວນນີ້ເນາະລະ ເຈ ເຈ ຈິເຈົ້າເທຍ ເຈ ຈິເປົາເທຍ MBC ຢາຕຸເຕ ຈິເປົາເກເຕ ທັນທັນເທຍເຕຢູ່ຕິຈຸລຸສູນະ ຕາເຊຢູ່ຈິເປົາເທຍລະ ເຈົ້ານະ ຍັງເທຍເຈໄດ້ຄ່າ MBC ນະ ເຈ ໝູເກໄລເທຍ. ໂອເຄ ເຈ ເຈົ້າຄ່າ A ຄ່າ B ຄ່າ C ເຕີຈະ A ເຈ ເຕີອິ ຄ່າ B ແນ່ B ເຕີສູນ. ໂອເຄ ຄ່າ C ແນ່ ເຕີລົບເປົ່າ. ໂອເຄ ເຮົາເກີນກໍໄດ້ ປົງກາເຊເທຍຈະ ເຊຍເມ ປັນຍັນເພິ່ນຂຶ້ນຕາຈໍນະ ເຈ Cov no thiaj mas neb nyuaj me ntsis thiab tab sis khwv heev no nyaj tsis ntev cas tsum laib li thiab. Xaiv lub xub tom no coj los mus thiaj xwb na. Ces ua hais koj cwj tas nej nws nqis zus nqis zus. Li qhov tom no koj saib twb pom hais tias A no nyob ntawm tus 1 กำลัง plaub tsab plaum, B no nws nyob ntawm tus 1 กำลัง me zog lawm, ces C nyob tus 1 กำลัง me zog lawm. Yuav tsum me zog me zog nqis li ob ib xoom twb nqis zog nqis zog no. Yog tias tsis muaj tus 1 กำลัง ib ces txhais tau tias tsis muaj ค่าของ B. Yog tsis muaj, yog koj สังเกต tias tsis muaj tus lej twg tsis tiv ค่าของ ib li ces tsis muaj tus ค่าของ C li. Yog lawv muab los txhua txhua qhov lej muaj ib tag nrho, txhua txhua tus lej muaj ib tag nrho na, ces ค่าของ C yuav tsum tsis muaj li os. Ok, ces tsis no ces nej los mus xaiv xub phwj xom. Ok, puas cwj lub xub? Tseem cwj me me. Tsis hais txog pas twg. Tus 3C thiab tus B กำลัง 2 ces yog 0. Hais lub, yus sau lub xub ua ntej tso yus mam li mus ntawd. Txhua zaus yus keb lej mas phab nyas sau cov xub, los yog tias ib tas xub los nas xaiv xub cia tso, ces yus mus keb yus thiaj cwj lub xub. Yog koj cia li cwj lub xub hauv nas cais koj cia keb kiag qhov lej xwb ces koj tsis tshua cwj xub zoo. Ces ua ntej yuav tau keb qhov lej mas tsum phab nyas mus kuaj, yus mus thua khw tej npaum hiam na, yuav keb qhov lej twg mas phab nyas sau tej xub tawm los yus toob kas xaiv xub ces nas xaiv xub, yus sau lub xub tas los yus mus keb no ua yus thiaj cwj zoo thiab. Ho yog koj cwj nas cais koj cia keb peb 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 lawm ces hnub koj lwm lwm xub zoo. Ces lus rau plaub. Ces AC. Ces no ces yus muab cov qhaj yus nrhiav tau no coj los thiaj them rau ntag tam sim no na. Ces saib yus lub delta no nws thauj dab tsi no. Lub koj hu delta los tas nws tsis tau paub. Tsis cwj rov qab mus thun khw video aib loo aib yeej hais ib yam peb aib qhia no aib yeej hais no ces twb tshwm rau hauv ne rov qab mus thun khw ces muab xab lus cia sau kiag tias nws yog lub niag dab tsi no na. Them qhaj rau, hais tias leej twg nyiam laj iaj los sau tias them qhaj. Qhov laj iaj kom yus tsis lwm, leej twg nyiam laj iaj mas tus ntawd nws laib npaum li zoo dua xwb. Them qhaj. Nyiam laj iaj tshaj no mas them qhaj, A thauj no, B thauj no, C thauj no, sau laj iaj thiab npais rau tom no mas lwm hnub yus los thun khw mas haj yam ngaij rau yus tsis ngoo. Ok, no ces ค่าของ B thauj dab tsi? Tawm 0. 0 กำลัง 2. C cab xwb na, aib qhib qab suav khum. C 1. Lub cov qhaj suav cov. Kuv lub xwb. Ok, ces nej them qhaj no khw xwb. Qhov them qhaj no mas nej saib yam tus B no ces nws thauj 0, ces ua li aib hais os, nws sib npaug ces nej xam maj muab pauv thiab nyob, rau qhov zaum no yog nej coj qhaj A B C nej tsis paub keb no yog ces nej phab nyas muab tus lej coj los them. Thaum nej paub tias ua yog muab tus lej coj los tso nej xam maj keb laib, rau qhov tias keb lej npuaj lej luam tham ma da peb keb laib os, tab sis kom peb keb tej xav nyas lav no sib npuaj peb ua tsis laib os. Ces no ces qhov peb nrhiav saum no nrhiav qhaj A B C no ces peb nrhiav los phwj peb yuav siv lub xuj no ntag, kom peb keb tau tom. Yog peb tsis nrhiav qhaj A B C ces peb tseem peb cwj lub xuj no los peb tsis paub keb lawm. Ces ua cas lawv hais cwj laib siv tsis laib os. Ces xiam yus vij lav cwj xwb, yog thaum yus tsis paub thiaj ua qhov lej saum no los A B C. Ces no ces yus paub hais tias B no nws dab tsi, yus saib tias B thauj dab tsi ne, nws thauj 0 sib npaug ces muab 0 coj los pauv B qhov chaw. Ces no ces tus C no nws los cas xuj ces yus sau tus C no cia. Ces tus A no ces seb yog tus lej dab tsi, ho yog yus tsis them tus lej na, yus coj tus A no cia xwb ces yus keb tsis laib mus, yog qhaj ntawm tus A no yus tsis paub keb ne. Ces yus thiaj nrhiav tus lej, phab nyas nrhiav tus lej coj los them rau tus A qhov chaw. Ces tus A no ces yus muab tus 1 ntawm no coj los them rau qhov chaw, rau qhov tias nws sib npaug zog lawm thiaj sib thauj lawm. Ces no ces C no ces nws thauj lub plaub. Ces koj muab tus lub plaub no coj los mus tso ntawm tus C no qhov chaw, los yog tias koj muab tus C no nqa tshem tawm pov tseg xwb, ces nqa tus lub plaub no coj los txawb nkaus tus 1 no, tus C no qhov chaw no na. Ok, puas nkag siab cas? Vib thi no. Nkag siab kawg. Kawg koj ne, puas nkag siab cas? ນ້ອງປາກອັນນີ້ ທີ່ມັນຈະເລ່ນອັນນີ້ຍິ່ງວ່າຍົວແທ້ ຖ້າຊິມາໃຫ້ໄດ້ຕຽມ ຈະມາຈັ່ງຊິເຕົາໄຊສູນເຕົາແທ້ ເຕັມໂດຍຈອດຍົວໂຊນມາຈັ່ງໄຊສູນເຕົາໂຊນແທ້ ຈອດມາເຊື່ອຈອດພື້ນຖານໂດຍຈອດເຕົາຄືແທ້. ໂອເຄ ເຈ ເຈ ເນາະ ເຈ ຍານຕື່ມງົງວ່າຕື່ເຈນນ້ອງເກນອະ ຢາເຈນນ້ອງຢາຍພະໝູຕໍ່ໝູຕໍ່ເຈນ ມັນບັນຫາເລີຍເຕຍ. ໂອເຄ ແຕ່ນັ້ນສູນກຳລັງສອງເຈນເຕີສູນຊະ. ໂອເຄ ສີ່ຄູນໜຶ່ງເຕີສີ່ ຍານຕື່ມເກັ່ງເຈຍວ່າ ຢູ່ຖະໜັດຊໍ ໝັ້ນໃຈຊໍເຕຄູນເກເປຕູຊຶລະໄລ ເຮັດແຕ່ຊິເກັ່ງເຈພະຍານຄູນອີຕູຊຶ ຄູນອີຕໍ່ຕົວ. ໂອເຄ ເຈ ເຈ ເນາະ ສູນ ເຈ ເຈ ຄວາມໝາຍ ເຈ ເຈ ຊໍໄລ ເຈ ມີມາສູນ ຈອດເຈ ເຈ ເຈ ເນາະ ລົບເກົ້າຄູນຕໍ່ ລົບເກົ້າ ເຈ ເຕີ ບວກກັບເກົ້າ ແຕ່ຊິບວກ ເຈ ຊໍໄລ ບວກກັບເກົ້າ ຈຸມີເຂົາເນາະ ມາຢ່າລືມຕື່ຈື່ສູດນະ ຈື່ວິທີເຍລິນຫົວໄອ້ເຄນະ ເຍເຕີ ເຈ ຈັງເຕີ ເຕີ ເຕີ ເຈ ໄລເກນເຕີ ໃຊ້ສູດເຈ ໃຫ້ເຕ ໃຊ້ສູດເຈ ຊົດຊົດເຂົາຍັງເກນໂຕຕັນຊໍນະ ແຕ່ຊິໃຊ້ສູດນະ ເຈ ໜຶ່ງເກນໄລຊົດຊົດເຂົາ ເຮົາວິທີເຍນະ ເຈ ໜຶ່ງຈັງດາ ແຕ່ຊິໜຶ່ງເກນ ໜຶ່ງເຍຊິຊໍໄລຊົດເຂົາ ມາເຕເຂົາ ເຈ ໜຶ່ງວ່າຊິໄລເລີຍ ເທົ່າອ້າຍຫຍໍ້ເຂົາເກີດຢູ່ເລ່ນເນາະ ມາຊິຊວນເຍ ເຍນະ ອ້າຍໃຊ້ສູດໂຕ ເຈ ໜຶ່ງເຍນະມາ ຊິຊິລືຫຍັງມັນ ອ້າຍຊິຊວນເຍ ເຮົາຕ້ອງການໃຫ້ມາເຂົ້າໃຈ ຈັງກວ່າຊິຢູ່ ຊິຊໍຊິສູດ ຈັງກວ່າຈະລືມສູດ ໂອເຄ ເຈ ເຈ ເນາະ ເຈ ຢູ່ບໍ່ແຕ່ລູກເດນຕ້ານະ ລໍລົບສູນ ເຈ ຢູ່ໃຊ້ລູກສູດ ທີອີ ໂອເຄ ເຈ ຢູ່ກາເຊ ເຈ ສາມາດຊໍອີ ທັງບວກລົບເກຊຶ ເຮົາເຕ ເຈ ຕ້ອງກາເຊ ເຈ ຢູ່ຊໍອີໜຶ່ງ ອີສອງ ລົບບີ ບວກຫ້າຂັ້ນສອງ ຂອງເດນຕ້າ ໂອເຄ ສອງເອ ໂອເຄ ເຈ ເຈ ເນາະ ເຈ ເນ ເທັນຄ່າໂຕເສືອ ລົດເນາະ ເຈ ຕູລົດນັ້ນ ເຮົາຈະສູ້ ເຈ ເນ ຊໍສູ້ຂຶ້ນ ລົດຂຶ້ນ ຕູຄ່າຂອງບີເນ ເນ ລະກຳມຸງເທຍ ໝໍຈະສົງນ້ອງລະຕ້ອງດາ ບີເນາະ ຈະສູນ ເຈ ບວກຫ້າຂັ້ນສອງໜຶ່ງເນາະ ເຮົາຈະສູ້ລະ ຕູເດນຕ້ານັ້ນ ເຈ ເນ ຕຶງເທຍໄລເນາະ ເນ ຢາກກໍຕ້ອງເນ ໂອເຄ ມາ ມາໃຊ້ມືເຢປອງງົງ ຖ້າອ້າຍເຄຍງົງນະ ເຈ ໃຫ້ອ້າຍເທປອງຈູດະ ຍັງງົງອະ ຊິຫາຢາຍໝູຕໍ່ໝູຕໍ່ ເຈ ຫາຢາງົງຊິເດ ໝູຈິບັນຫາ ບັນຫາຕົ້ນຊິເດ ໂອເຄ ຄ່າຂອງເອນີ້ລະກຳທຸນຂຶ້ນ ຄ່າຂອງເອເນາະ ໜຶ່ງ ໜຶ່ງນີ້ ເທົ່າໜຶ່ງ ເຈ ເນ ຈອດໜຶ່ງ ຈະລະສອງເນາະ ສອງຄູນເນາະ ແຕ່ຊິອ້າຍມາ ອ້າຍຂີ້ຄ້ານສອງຄູນ ເຈ ອ້າຍສອງຈັນເນາະ ລະຍິງຫຍັງ ເຈ ເຈ ເນາະ ເຈ ເນ ເຕີລະໝູ ສູນນີ້ຈິມາຄວາມໝາຍນະ ສູນນະ ໂອ້ ໄອ້ເດນຕ້ານະ ເຈ ຊໍເນາະ ເຊ ດຽວນ້ອງຢາກກໍໂຕ ອ້າຍຊິເທັນຄ່າເລີຍ ໂອເຄ ເຈ ຫ້າຂັ້ນສອງຂອງສີ່ຫົກ ນ້ອງເຈ ເຕີວ່າສີ່ເລີຍ ຢ່າເຕັດ ລາງເທື່ອຊິກັງເຢພະຍານນ້ອງວ່າສີ່ກຳລັງສອງເດ້ເຈົ້າ ໂອເຄ ສອງຄູນໜຶ່ງເຕີສອງ ເຈ ຍັງເທົ່າໄປ ຫ້າຂັ້ນສອງເທົ່າກຳລັງສອງ ຂາກັນໄປ ເຈ ຊໍວ່າສີ່ ສ່ວນສອງ ເຈ ເຈ ນັ້ນ ເຈ ເທົ່າໄປສອງ ຢູ່ດຽວລາງເທື່ອວ່າ ຢາກມີມາຄົນສາມາດເຈົ້າເທຢູ່ອະ ຄືເກຢູ່ ເປົ້າວິທີອະ ຈະຢູ່ສະໄຕຢ່າງອວຍອີໜຶ່ງສອງ ອວຍເຕອີບາລະ ເຈ ອວຍນ້ອຍຢາລົດ ເຈ ອວຍນ້ອຍຢາລົດ ເຈ ເຈ ເນາະ ເຈ ຕີມບວກລົດເນາະ ຂອງໜຶ່ງເນາະ ໂອເຄ ຢາມົວຕູອີເນາະ ຕູເລກຕອນນັ້ນເນາະ ໜຶ່ງເຊື່ອສູນນະ ເຈ ມົວເກເອົາ ແຕ່ຊິຕູເລກຕອນນັ້ນ ໜຶ່ງສູນ ຈະໄລ່ເກ ເຈ ເຈ ເນາະ ກໍຕ້ອງຄ່າວ່າບວກລົດ ບວກລົດທຳມະດາລະເນາະ ໜຶ່ງສົງເກົ້າເລີຍ ແຕ່ຊິເທົ່າຊິໂຕກັງເຈຢູ່ ມາໝາກໄວ້ຕູເລກຢູ່ ເທົ່າວ່າເອົາໂຕເນາະ ເອົາໂຕເຄື່ອງໝາຍເນາະ ໜຶ່ງ ມັນລົງເລີຍຢູ່ ເຈ ເນາະ ຢູ່ໂຕຄ່າອີຕູ ເຈ ມົວເທື່ອຄ່າອີຕູເຊໜຶ່ງ ຢາຕູແລຈິ ອ້າຍຫາຍ ຍ້ອນຕົວສົມຜົນຂັ້ນສອງ ເຈ ໜຶ່ງມົວຕູອີເນາະ ໜຶ່ງເທົ່າສອງຄ່າ Los yog nej saib tias tus qhov lej lawm muab los tus ib kam las loj tshaj plaws, tus kam las tsi ces qhov lej ntawd ces muaj npaum ntawd tus lej los ua rau qhov ntawd ua thauj xum na. Los yog ua rau qhov ntawd npaug qhov tom qab tod. Ib xoom ib yam nkaus saum no ntag, xav ib yam nkaus los pauv ntawm tus no ua lov xwb. Lov rau haj khăn xom khoom delta. Ces xoom A thâu pais B no ces lov 0, lov rau haj khăn xom khoom sin hauv, ok. Ces xuam rau xoom khun rau 1. Ces yog no ces haj khăn xom khoom sin hauv ces xim I ua nyoj kiag xwb na, rau qhov tias peb twb qha nws cov saud los lawm ces xoom khun xoom, xoom khun 1 ces tawm xoom, ces lov xim hàn xoom ces lov xoom. Leej twg yuav muab tus sin hauv no pais ua kam las xoom li no mas qhov haj ib npag li lawm. Ces yog no ces ob khaj uas ib uas peb toob kas xoj, ces nws yog khaj no ntawd ces peb mus toj cai phom xwb ntawd. Peb toj cai phom ces peb sau. Kev lej heev keej phab nyas los mus toj cai phom no, koj cia kev coob ntawd xwb ces muaj cov toj cai phom ces koj sub li xwb. Toj cai phom mas yog koj tsis tau nkag siab koj xam maj sau ib thauj pais li no, ib thauj pais li no tab sis txhua zaus mas koj tau sau tus lej me no ua ntej, piv txwv koj sau los yog koj muab tus lej ib neeg kev ntej koj tau toj ntawd ua ntej tab sis aib mas aib tsis tshua nyiam toj ib no, aib mus toj tus F no. Aib toj no aib. Ces yog no ces tus cai phom twg tus lej me dua nej xav kev na, ob tug no tus twg me dua? Yog tus lov ob. Ces nej sau tus lov ob ua ntej. Ces nej cub ces nej sau tus ob. Ok, ces tau no xwb nej toj cai phom. Yog thaum yus tsis tau nkag siab toj li aib toj ces xam maj sau, yus rov qab sau qhov no khwb los tus ib neeg thauj pais xoom, ib xoom thauj pais los xoom no rau no yeej lawm. Saib seb puas muaj qhov ngoo cas. Tsis muaj. Thiab mas aib thiab npais ceev zog thiab. Ok, noob paj koj ne puas ngoo cas? Koj puas nyob lawm? Kawg koj ne puas ngoo? Ib yam li tawm pais suab los yog sawv daws yog ub los sawv daws yog noob. Tseem nyob tsis muaj hauj lwm. Kawg koj ne puas ngoo cas? Kuv tsis ngoo heev. Nyaj qhov cai thiab as? Qhov cai zog thiab. Vib thi no mas xam maj qhov saum no los ib yam nkaus. Nws muaj vib thi, muaj ob vib thi kev os, nyej thiab xaib xuj thiab. Tab sis xaib xuj mas kev laib txhua zaus, nyej no mas nws kev laib uas qee qhov. Li qhov ntawm no aib uas xam maj muab ua li no laib na, ib kam las xoom lov rau xoom ib kam las xoom xij no thauj xoom ib kam las xoom no, xoom kam las xoom no puas thauj? Ces thaum no ces peb muaj ib lub xuj, es kab phoom qhov cwj nws nyob ntawm nej cov uas ciab nej sau ntawd, nws yeej sau A kam las xoom lov B kam las xoom thauj pais A lov B khun rau A npuaj B. Ok, ces peb saib lub xuj no xwb ces peb muab qhov no coj mus thauj xoom, qhov no coj mus thauj xoom ces peb thom los mus xwb ces nws laib nyaj nyaj, vib thi nyej na. Pom tias kev teb li no twb yuav laib qhab tom ne, twb tsis kev nyaus ne, ces teb los mus no ces teb los no ces laib kiag qhab tom xwb. Vib thi nyej no nyaj nyaj xwb, vib thi nyej no, tab sis nws nyej tsis tshua laib txhua qhov. Peb los mus kawm loob lawm ces aib mam li nam vib thi no. Yog tias yus kev li no npaj yus tsis pais nyej li no yeej laib. Yeej laib tab mas nws xim vi las ntau na. Li qhov no yog koj nyej ces ceev xwb. Thaj tsam qeeb kawg, thaj tsam no lawm laib qhov tom. Tsam no, tab sis koj tsis nyej koj pom tias nws ntau mas cas. Tab sis vib thi nyej no mas nws tsis yog nkag siab yooj yim, nkag siab nyuaj kawg thiab. Tom hais kawm kiag twb tseem nyoo vib thi nyej na. Cas yus kawm thiab kawm ces tau nco cas yus ho tsis laib hauv twg xwb thiab, thaum yus ho kawm yog tsis kam siv vib thi no lawm. As cas hais kom xaib no ces aib tsis xaib. As cas los qhia txog vib thi no, as cas tias yog laib xuj vib thi, laib xuj laib ces peb tsis kawm no, peb mus kawm vib thi nyej na no xwb ces yus yeej tsis xav mloog as cas qhia los yus tsis keej vib thi nyej. Ua ces yus kawm kawm thiab kawm cas yus laib lawm twg lawm xwb, yus laib tsis hub tua li. Vib thi nyej yog nkag siab nws keej nyaij, tsis nkag siab mas thob dhau. Ces puas muaj qhov noog cas lawm tsis muaj, peb mus npuv ib qho nyuaj tas zog thiab na. Noog qhov no kom laib iab seb puas laib cas tso. Laib, mas kuv thon khwm qhov qub. Thiab cov no aib rau maub sau, aib twb sau qeeb, peb kev tsis laib ntau. Ces twb laib ib qho ib qho no ces nej phab nyas thon khwm ces nej thon khwm yeej os. Yog tias aib muaj npis sau aib sau laib ntau qho thiab mas nej thon khwm tsis yeej kev. Thaum laib tsawg qho no ces ib hmo laib ib qho, yog cov nyuaj no ib hmo laib ib ob qho xwb. Nws sau qeeb thiab yog twb aib nyoj dhau, yog aib sau li aib sau hauv cab thib npais rau nej mas nws sau laib ib yam ces haj yam qeeb. Yog tau npis zoo sau mas aib mas sau laib ib yam rau nej mas nws khaub cai ntag tab sis nws yog rau maub sau ces nws qeeb dhau, aib tsis tshua sau. Kev nyoj no aib tsis tshua nyiam yog kev lej nyoj. Piv txwv li qhov no na, nyob nyob cas cia muaj A thauj no B thauj no aib tsis tshua nyiam, aib tsum muaj qhab neb na rau aib mus no. Ua cas nyob nyob cia muaj xuj lawm no aib tsis nyiam li. Aib mas tsum hais tias muaj neb na tias yus siv lub xuj no yus mam los siv thiab no, cia tau plaws tau plaws no ces aib tsis nyiam kev lej nyoj nyoj. Ok, tsis muaj qhov noog cas os. Tsis muaj. Ok, peb mus npuv qhov kam las xam no. Kam las xam mas nej mus hlwb xwb xwb qhov kam las xam. Haj yam siv xuj ntau thiab no. Cov no mas aib muab ib ob qho no coj los ua rau nej hais tias nws muaj cov zoo no xwb, tiag tiag peb tsis tau mus kawm. Nws qhaib khwv rau cov phaj no ntag, nws no rau cov phaj no nws ntag, tab sis cov no tseem yog cov nyuaj lawm. Peb mus kawm phwb tham kom kawm txhua phaj rau peb mam rov qab los npuv cov no tab sis txhob lwm thiab, aib qhia ib ob qho no ua tshuaj lawm ces khaws zoo vib thi cia lwm hnub peb rov qab los npuv thiaj nyaij os. Yog hnub peb rov qab los npuv vib thi lwm tas lawm ces peb rov qab mus npa has peb rov qab los tab xum li no ces nws qeeb dhau. Qhov no mas nws nyuaj tshaj qhov ntawd ntau thiab. Qhov no mas ua ntej yuav kev lawm tau siv hlwb me ntsis thiab. Zaum no nej nrhiav seb tus lej dab tsi los ua rau qhov no nws thauj xum tom no na. Nrhiav tus lej dab tsi los mus then khaj khoom ib no na. Nej tau daus ua ntej os, ua ntej nej mus kev lawm na, kom ua rau qhov no nws thauj xum na. Kom ua koog tom no nws thauj xum na. Ces nej mam li au tus lej ntawd coj los mus kev os tam sim no na. Nej puas paub daus, daus yog tus lej dab tsi? Phaj nyas then lej ib lej ob lej peb khwb mus khwb mus, seb puas tawm xum ntag tam sim no na. Seb vib thi then uas aib qhia qhia saum loj nej puas cwj puas nco qab lawm? Yog cwj ces yus no yus daus coj los then rau no, piv txwv yus then ib os, then ob os. Yog then ib ces ib ib ib, then ob ces ob ob, yog qhov no seb puas tawm xum. Kam las xam nws nyuaj zog cov no thiab, lawv siv xuj ntau thiab. Kam las xam los nyuam qhuav phaj kam las neej xwb, ces kam las xam nws los phaj kam las xam mas phaj kam las neej thiab ces nws kev qhov no tawm los ua qhov uas ib kam las xam lawm ces peb mam li rov qab los npuv zoo li no ib lwm ntxiv thiab mas peb mam li khab toj thiab nyuaj. ເຄ xav pov tawm tus lab tsi. Yog tus x uas ກຳລັງ 3 tus ko, yus yeej laib them rau cov x txhua tus puas yog? Piv txwv tias zaum no yus nrhiav hais tias tus x no nws thauj 0 xav. Zaum no yus them hauv siab los yog yus daus rau ntag, x no nws thauj 0 ces txhua txhua qhov muaj x ces yus muab 0 coj los pauv nyob nws qhov chaw kom tam no na. Yus khav nuam yog tias nws thauj 0 tom no ces thwm yog tsis thauj no ces koj tau daus tus tshiab. Sim daus, daus laib li cas? Vib thi daus ces peb tias yus muab cov lej xab loos mas yog x ກຳລັງ 3 ces yog lej 1 xwb ces muab 2 coj los khum rau 2 tso ces yog 4, ces mam coj los lov rau 5 lov rau 6. Piv txwv tias yog yus daus no yog 1 ces txhua tus x no yuav tsum yog 1 kom tas li. Tsis hais tias tus no yog 1, tus x no yog 2, tus x no yog 3, nws tsis yog li ntawd. Yog tus x, koj ua tus x thauj 1 lawm ces txhua txhua tus x nws yuav tsum yog 1 tag nrho li no. Tab sis koj nco qab ntsoov tias tus ກຳລັງ 2 no mas nws yog kiauj khoob ntawm tus 1 xwb, nws tsis kiauj tus 2 ntawm no. Ces koj tso tus 1 ntawm no ces 1 ກຳລັງ 2 0 no xwb, tus 2 tom no nws nyob nws no, koj txhob muab tus 2 coj los ກຳລັງ 2 nws pes pais tsis tau. Daus puas laib khab toj cas? Yog npuaj 9 xwb. Tus x no yog 9. Loj dhau. Kaub, kaub xam, kaub kaub pes xes, ub tsis laib, loj dhau, tsis thwm. Yog 81, 81 tseem khum 9 thiab ces nws loj dhau. Koj muab tus 9 coj khum rau tom no xwb nws xam maj luav tsis laib tawm 0 os. Ces zaum no peb daus ua ke kiag, zaum no peb them tus 1, ces 1 ກຳລັງ 3, npuaj rau 2 khum rau 1 ກຳລັງ 2 lov rau 5 khum rau 1 lov rau 6. Ok, ces zaum no ces 1 ກຳລັງ 3 ces tawm 1, npuaj rau 2, 2 khum 1 ces tawm 2 ne, ces lov rau 5. Ces yus txawj xav kej txog no yus xav kej tias nws tsis tawm 0 ib zaug ces tsis au lawm, rau qhov tias 1 npuaj 2 nyuam qhuav tawm 3 xwb ne, lov thiab lov twb tawm lov 11 ne, ces nws xam maj ua tau tsis thauj 0 lawm, tsis au. Puas nkag siab no? Ai thib npais ceem ua. Ai thib npais ceem thiab sau ntawm tsis tshua, saib tsis tshua tawm. Ai thib npais muaj dhau. Ok, piv txwv tias ntawm no peb them tus 1 na, los yog vib thi them no. Peb them tus 1 no, 1 no ກຳລັງ 3, ces npuaj rau 2, kws koj pab nyas saib zoo koj thiaj nkag siab na. Cov lej no muaj nyob mos 5 no. Yog koj them tus 1 lawm ces txhua txhua tus x no ces koj muab ua 1 tag nrho, lov rau 5. Ok, tus x ntawm no muaj x thiab ces koj them 1 rau thiab. Ok, ces lov rau 6. Ces zaum no ces koj khab nuav los mus xwb, 1 ກຳລັງ 3 tawm dab tsi? 1 ກຳລັງ dab tsi kom lawm nws rov qab tawm 1. Ok, ces npuaj rau 2, 1 ກຳລັງ 2 ces tawm 1. Ok, puas nkag siab? 1 ກຳລັງ 2 na. Ces lov 5 khum rau 1. Zaum no yus muab tus no khum khaub rau tias tus hauv no tsis muaj ກຳລັງ kom koj laib khab nuav ne. Ces lov 5 khum rau 1 ces tawm lov 5. Ok, lov 6 no tsis muaj dab tsi ces nws nyob nws. Los txog qhov no ne puas ngoo cas? Puas ngoo? Yog ngoo ces qhov ko ces yus muab ob tus 1 khab kas ob lawm. Ces yus tau khab nuav muab tus 2 no coj los khum rau tus 1 hauv no tso. Ces tus 1 yus sau khwb, ces 2 khum 1 ces tawm 2. ເຄ ເຈົ້າເນາະ ຈະຢູ່ເກເລນບົວເລໂລທຳມະດາ. ເຈົ້າເລື່ອງເທີເປົາສັງເກດ ເຈົ້າຈະຂໍນີ້ເປົາເຕຈິດຕາສູນນີ້ ເຈົ້າຈິເສຍເວລາເດົາຕໍ່ເລີຍ. ເຈົ້າແຕ່ໂອ້ອີຈິຖືນະ ເຈົ້າໝູເດົາຕໍ່ໂຕເຊຍ ເຈົ້າເຕີຈິເປົາສັງເກດ ເຈົ້າເນາະ ຈະໄດ້ຄຳນວນຕໍ່ ເຈົ້າອີບໍ່ເຈົ້າເຕີເປະ ຈິ ໂລໂຕ ເປໂລຈິເຕີຈາ ເປໂລຈິເຈົ້າເຕີ ເຕີໂລອໍ ຄືໝາຍຕາການຮັກສາ ຄືໝາຍຕຸເລລໍເຈົ້າ ເຈົ້າມົງຕຸລໍເຈົ້າໂລຕຸເມ ໂອເຄ ປະຈື່ເລີລະກັນເດີນະ. ເຈົ້າເນາະເນ ເຕີຈາ ຂະໜົມຂະໜອງຊະ ຂໍ້ກໍເຈົ້າ ຍໍໂລອີ ໂອເຄ ບໍ່ເທົ່າສູນ ຈິເທົ່າ ຈິເທົ່າ ເຈົ້າໃສ່ແຕ່ຄ່າຂອງໜຶ່ງນະ ຢູ່ເຈົ້າໝູຊີຈິແລ້ວ ເຈົ້າເນາະ ຕົວຄ່າຂອງໜຶ່ງຈິຖືຈິເອົາລະ ເຈົ້າໝູເດົາຕຸເຊຍນອນດາ ໃຫ້ເຈົ້າວິທີເທນນະ ວິທີເທນນະ ໃຊ້ປະຕ້ອງການໃຊ້ຈາ ວິທີຂອງການໃຊ້ ເຮັດປອມໂງ່ຖືຈາ ໄປຈະຕຽງງົງເບໄດ້ຊິເປົາ ຊິເປົານົງນີ້ແຫຼະ ຈິງົງ ໂອເຄ ເຮັດຕໍ່ກອງການໃຊ້ວິທີເທນນະ ຕົວໜຶ່ງເນາະ ເຈົ້າກໍສາມາດຈະໝູເທນເລກສອງເລກສາມຂຶ້ນມາກໍເທນໄດ້ເລີຍ. ອ້າຍໃຫ້ຕົວໜຶ່ງ ເທນອີກເທົ່າໜຶ່ງ ເຈົ້າຊົດຕົວອີກໜຶ່ງ ເຈົ້າກໍຈູຈໍໜຶ່ງ ຈໍໜຶ່ງ ຈໍ ເທົ່າສອງ ເຈົ້າກໍຈໍສອງໂຕ ຈໍສອງໂຕ ຕົວອີກໜຶ່ງຂໍເຈົ້າ ເຈົ້າກໍເກທຳມະດາຊະ ໂອເຄ. ເຈົ້າໄປເທນວິທີທີ່ອໍເນາະ ເທນເຈົ້ານ້ອຍຢູ່ເດົາຕົວເລກອໍໂຕນັ້ນດະ ໄດ້ຊິເນາະນະ ເດົາຕົວອີນະ ເຈົ້າຖືເຈົ້າອີນະ ຢູ່ເຈົ້າໝູຊີຈິໄດ້ເລີຍ ເຈົ້າຢູ່ເດົາຕົວອໍຊະນະ ເຈົ້າເນາະ ເຈົ້າຢູ່ຊອກ ຢູ່ເທນອີກເທົ່າອໍນະ ເຈົ້າ ວິທີເທນນະ ຢູ່ຊອກເທນໂຕເຮົາເຈົ້າ ຢູ່ເທນເຮົາເຈົ້າເຊຊະ ເທົ່າຢູ່ເຕົາຕົວຂ້າວ ສົງເກົ້າ ເຈົ້າຕົວຕື່ນໂລ ເຈົ້າມາເອົາຕົວຂ້າວ ເຈົ້າລອງເກຊະ ວິທີເທນ ເທນ ຢູ່ມາເອົາວິທີ ຢູ່ມາເອົາວິທີເທນເດີ ເຈົ້າໄປເຊີເດົາເດີເຈົ້າສິງ ເຈົ້າຊິເຕ ອ້າຍເຄເນເທນເຈົ້າເນ ເທນໂຕເຈົ້າເຊຊະ ເຈົ້າເທົ່າເຕົາຕົວເລກເລີຍ ເຈົ້າເນມາເຈົ້າລອງເຕ ອໍຄູນໂຕ ອໍກຳລັງອໍ ໂລໂຕ ຊິຄູນໂຕອໍ ໂຕເນເທນຕົວອີກເນາະ ນີ້ອໍລະນີ້ ເຈົ້າຈະຊົວ ຂໍວ່າໝູອີກນີ້ ເນຈໍອໍ ອໍຕັນທໍ ເຈົ້າໂລໂຕໂຕ ເຈົ້າອໍກຳລັງເປຕາເຈົ້າ ອໍກຳລັງເປ ເຈົ້າເທົ່າອໍຄູນອໍເປຊະ ເຈົ້າອໍຄູນອໍເປຊະ ເຈົ້າເຕີອີ ດຽວເນາະ ເຈົ້າສັງເກດ ເຈົ້າຍິງເປົາ ເຈົ້າອໍກຳລັງເປຢ່າງເກົ່ານະ ເຈົ້າສັງເກດ ເຈົ້າຊົງເນາະ ເຈົ້າອໍກຳລັງອໍເຕີບລົບ ເພິ່ນກໍເຊຈາ ຂໍ້ນັ້ນ ເມື່ອອໍຊໍສະລອງລໍ ເຈົ້າມາລີ ເອົາອໍກຳລັງອໍຄູນລໍ ອໍກຳລັງອໍນະ ເຈົ້າເຕີບລົບ ຕົວອໍນະ ເຈົ້າກໍຈະຕອບຫັ້ນ ເຈົ້າຊົງລໍ ເຈົ້າຊິຄູນອໍ ເຈົ້າເຕີບເກົ້າ ໂລໂຕໂຕ ໂອເຄ ເຈົ້າສັງເກດ ເຈົ້າໃຫ້ເປົາເຕະຕົວເລກອໍນະ ຊິໂຕດອກເຕະ 8 2 4 8 8 8 4 6 ເຈົ້າ 4 ໂລ ເຈົ້າເທົ່າໂລ 4 6 ເຈົ້າຂາກັນສູນ ແຕ່ເຈົ້າສັງເກດພະຍາຍາມເກລົງ ວິທີວ່າເດົານຳມາ ຢ່າງນີ້ເຈົ້າສັງເກດມາໃນຈິດຕາເກກໍຕາຕາ ເດົາໄລ່ພະຍາຍາມ ເດົາໄລ່ຂັ້ນຕອນ ເຈົ້າເຕະລົງ ເອົາແກ່ຕົວຂັ້ນຕອນລໍຊະ ໃນຈິດຕາເກນະ ເສຍເວລາ ໂອເຄ 2 4 8 ເວີຍ ເຈົ້າໂລໂຕເກົ້າ ໂລໂຕໂຕ ຢ່າລືມເຈົ້າກາເຊຍເທນະ ເຈົ້າເນັ້ນເຈົ້າຂັ້ນໂລເຈົ້າລໍຄັນໂນເກນີ້ ມັນເຈົ້າຂັ້ນໂບເຈົ້າຄັນໂນເກນີ້ ຈັ່ງກາເຊຍລະມາເກໂຕໂຕ ເຈົ້ານະ ເຈົ້າຢີກໍໂຕ ໃຊ້ບໍ່ງົງຫາຕື່ ຈິງ ຈິງເນາະ ເຈົ້າໂລໂຕເກົ້າ ໂອເຄ ຢ່າຈິງກາເຊຍພະຍາຍາມເກນະໂຕໂຕ ແຕ່ເຊຍຍົງກາເຊຍເຈົ້າຢູ່ ເກມົວໆ ລອມັນຍັງໄລ່ຢ່າງເກົ່າ ໂອເຄ ຈິງເນາະ ເຈົ້າເກົ້າເຕົ້າໂລເກົ້າ ເຕີຈາ ເຈົ້າຊົວເຕົ້າ ເຕີໂລເຕົ້າ ຊົວເຕົ້າຊະ ຕົວເກົ້າເຕົ້າລໍດ້ວຍນີ້ ເຈົ້າເຕົ້າໂລເຕົ້າເຕີສູນນີ້ ແລະຂັ້ນຕອນຢູ່ຕົງກັນນັ້ນເນາະ ເຈົ້າຕົວອີກເທົ່າອໍໜຶ່ງຊິເຕົ້າລະ ແຕ່ຊິເນາະ ຕົວເລກອໍໜຶ່ງຊິເຕົ້າລະ ຂ ອາຈານ ກູຈິຕ້ອງເຊຍຂໍກໍເຕົ້າລໍເກົ່າ ລໍເຕົ້າ ຢູ່ຫັດສາຂຶ້ນໃໝ່ ຕູແລລໍເຈນີ້ໄປຈ້ະ ຕູຂໍກໍງາເຊຍຊິກໍມໍວ່າ ແມ່ວ່າຕູຂຶ້ນໃໝ່ ແຕ່ຢູ່ມໍຂໍນ້ອງ ວ່າຂໍນ້ອງຣີລໍນະ. ໂອເຄ 100 ນ້ອງແນ່ ນ້ອງບັງກະເຊຍ ນີ້ຕູເລັກເຈົ້າຕົວກໍແມ່ ອໍ ກະເຊຍ ຢາຢູ່ມໍຕູລໍເຕົ້າສະຫຼອງຫຼອງ ຕູລໍເຕົ້າຕອນນ້ອງມາຢູ່ທີ່ຕໍ່ຄັນນັ້ນນະ ຢູ່ກະເຊຍ ໃຫ້ກໍມໍຈໍລໍຄັນນັ້ນ ຈໍລໍ ຈໍບົວຄັນນັ້ນ ຈໍລໍບົວກໍມາອີເຕຄັນນັ້ນແຫຼະ ເຊຍກໍຈິງກະເຊຍກໍມີຫຍັງ ໄລເທີຢູ່ກໍເທ ລໍເຕີທິດ ລໍເຕີຂໍຢູ່ກະເຊຍຊະນະ ເທລິເທື່ອ ນັ້ນແຕ່ຢູ່ກະເຊຍເທຢູ່ເຫຍຊະ ຢູ່ມົວເຕີຫຼັກການຢູ່ຊິໄລ ເທເທົ່າສູນເຈໃສ່ເຕີເຕຕູອີເທົ່າອໍນະ ໜຶ່ງມົວ ຢູ່ຕ້ອງການເຈົ້າມຸຊີເລີຍດະ ຕູເລອໍນະ ຕ້ອງການເຈົ້າມຸຊີດະ ເຈ ເທົ່າຢູ່ ເດົາເຕີເນາະ ຢູ່ສາມາດເປົາຕໍ່ໃຫ້ແຕ່ຄ່າ ຄັນຕໍ່ເລີຍນະ ອີຕູນີ້ຍາອໍແລ້ວນະ ເທົ່າອໍແລ້ວນະ ເຈົ້າຂໍແຕ່ເລອໍນະ ສາມາດອໍເທົ່າເຂົ້ານະ ເຕີສູນເຈໃຈຜົນ ອີຕູນີ້ຍາອໍແລ້ວ ເຈຊໍອໍຕູຢູ່ຕ້ອງການເທຍລະເສື້ອຕາຊິນະ ຢາຕູກຳລັງລອດຊັບເລີນະ ເປເຈກໍຕ້ອງເປໃຈຜົນເນາະ ເຈເຈນະ ເຈກໍຕ້ອງການເທຍ ເຈຍັງເທຍອໍຕູລະເສື້ອ ເຈກໍຕໍ່ອີຕູ ເຈົ້າຕູນໍລະ ເຈກໍມາເຈົ້າຕູນໍ ເຈົ້າມຸຊີ ອັນເທຍກໍໄລອໍຕູເຕີເນາະ. ກໍຊິຕ້ອງກະເຊຍຈ້ະ ຊິຕ້ອງກະເຊຍ ຢາຊິຕ້ອງກະເຊຍແຕ່ເຕົ້າຕູນໍ ຍາອໍນໍ ຍາໃຈຜົນເນາະລະ. ອໍ ຢາກຈະຢູ່ມໍອໍ ເຈົ້າໄປແຖມເຈົ້ານະ ເຈນີ້ ໜຶ່ງເຕີສູນເຈໃຈຜົນບໍ່ຢາ ໃນເຕີສູນໃຈຢູ່ ເອົາໃຈຜົນນະ ຢານ້ອງໜຶ່ງເລີຍຈ້ະ. ຂໍນ້ອງກຸງກະເຊຍ ເຈຊົວຂໍຕ້ອມເລີຍ ເຕຈະງອງເຕີ ປະຕາກໍໃຫ້ແຕ່ຢູ່ສອງລາຍໃຈຜົນເນາະ ເຈຊົວໃຈຜົນຕື່ມຊິເນາະ ຊົວອໍໃຈຜົນ ອໍໃຈຜົນຢູ່ວ່າ ເຈົ້າຕົວເລອໍນະ ເຈົ້າມຸຊໍເທັນເທາະ ຊີວິດທີ່ໄດ້ຈະເຄຍຕໍ່ໄປເນາະ ແລ້ວກໍອ້າຍຫາຍນີ້ ຍັງໄດ້ປອກຳລັງຕູເລ ອີກກຳລັງລອດຊັບເລີນ ເຂົາເລຍຕູເລ ຊິຈະເນັ້ນເທຍລາຍເຈ ຕູອີດ ເອົາຕົວເຂົາເລນະ ເຕີສູນໜຶ່ງສາມມົວ ບົງເຕີຕູເລເນາະ ຍັງໄດ້ປອກກຳລັງເປເຈ ຕູອີດນະ ໜຶ່ງຈຸມົວເປຕູເລ ວ່າຕົວເຕີສູນບີເທົ່າອີວະ ອີເທົ່າສູນວ່າປີຈືນະ ເຈປີຈືອໍຄັນເນາະ ເປຈຶ່ງຊິຕໍ່ປໍ ເປຈຶ່ງມືຖືອໍຄັນເນາະ ຕູອີນະ ໜຶ່ງຈຸເທົ່າມົວເປເຂົ້າວ່າຕົວເຂົາເນາະ ເທົ່າສູນ ວີເຕເຂົາເນາະ ຕູກຳລັງລອດຊັບເລີນນີ້ເປເລີຍນີ້. ຢາກແຕ່ສົມມຸດແຕ່ກຳລັງອໍເຈເສີອີກ ຢາອີຫໍກາ ເຮົາຢາອີເຄຍອໍຫໍກາເນາະ ຢາແຕ່ໜຶ່ງກຳລັງສອງນະ ຢາກຳລັງສອງຈະເປຊິໄລໃຊ້ວິທີເນາະ ກຳລັງສອງຈະເປລາຊິວິທີສອງເນາະ ກະເຊຍ ເຈກຳລັງສອງຈະເປເອົາຄ່າຂອງອີໜຶ່ງມົວ ເຈົ້າອໍຕູ ເຈົ້າເຂົາເລໜຶ່ງເຕົ້າສູນນີ້ເນາະ ເປັນເທຍລະອໍຕູເນາະ ຕາຊິກຳລັງສອງເປັນເທຍລະເປຕູ ຊິຈະເປັນເທຍລະມົວເປຕູເນາະ ອີກຳລັງສອງນະ ທີ່ວ່າເປເກເຈົ້າອີກຳລັງໜຶ່ງເຈໜຶ່ງມົວຕິຕູຊັ້ນນະ ເປັນເທຍໄດ້ຄັນຕໍ່ເຈຕິຕູຫັ້ນນະ ເປັນຢາກະລະ ຢາແຕ່ກຳລັງສອງເຈສອງ ແຕ່ອໍຕູເຮົາຢາກຳລັງສາມເຈເປັນເທຍເປຕູ ລີເຂົາເນາະ ໃນຕູອີລອດຊັບເລີນ ແຕ່ເຂົາເລຍຢາກຳລັງໜຶ່ງເປັນເທຍລະຢາຄັນຕໍ່ເຈໄລຕິຕູຫັ້ນນະ ຕິຕູອີເທົ່ານັ້ນເຈຈູເລີຍຫັ້ນນະເບຍ ເຈເປລອງມັນຕໍ່ເຂົາກຳລັງສອງ ຕູອີລອດຊັບເລີນ ເຂົາເລຍກຳລັງສອງນີ້ ເປລອງມັນເທຍໄລ ມົວອີໜຶ່ງ ມົວອີສອງເທຍນີ້ ມົວອໍຕູລະ ເຈຊິນະ ເຈອີກຳລັງສາມເຈໜຶ່ງຈຸມົວເປຕູ ຕູອີນະ ສາມາດເທົ່າໄປເປຕູເລີຍ ແຕ່ມົວອີໜຶ່ງ ອີສອງ ອີສາມເທຍເນາະ ກະເຊຍ ເຈຊິນະ ເຈເປເຕົ້າຕູອີ ເທົ່າສອງມາເປເຈົ້າໜຶ່ງມຸຊີເລີຍນະ ຕາຊິນະ ເຈອີເທົ່າສອງ ເຈອີກໜຶ່ງເນາະ ອີເທົ່າສອງເຈໜຶ່ງ ອີຕູໃຈຜົນລະ ລະຢາແຕ່ອີໜຶ່ງຢູ່ເທນ ອີໜຶ່ງລະຍັງໄລ ຕາຊິເທົ່າຢູ່ກະເຊຍແຕ່ອີໜຶ່ງ ອີໜຶ່ງ ອີສອງໜຶ່ງ ຢາຄ່າຂອງອີຫຍັງກໍຢູ່ເທົ່າແຕ່ເທົ່າຢູ່ເທນອີໜຶ່ງລະເຈ ປີເຈືອ ອີໜຶ່ງ ຫຼືນຳອ້າຍໃຫ້ອີໜຶ່ງເທົ່າໄປສອງແລ້ວ ເຈເປເຈົ້າຫຼອດເທນເປຊໍແຕ່ເປັນເທຍຕູອີກຳລັງໜຶ່ງ ເປໝົດເທນໂຕໜຶ່ງຊິ ກໍເທນອີໜຶ່ງນະນີ້ ໝົດຕູອີໜຶ່ງເຈົ້າເທນຊໍເຊີຂອງອີເນາະ ຂໍລະ 21 22 ຫ້ວຍຕໍ່ຫົງມາລະຊໍກໍ ຍົງກະເຊຍແຕ່ນີ້ ໃຈຜົນທີໜຶ່ງ ໃຈຜົນທີສອງກໍຍົງກະເຊຍເດີເສື້ອ ໜຶ່ງຊິເຕົ້າໃສ່ກໍຢູ່ເຈົ້າໝົດເທນໂຕກຳລັງໜຶ່ງ ກຳລັງສອງ ໂອເຄ ເຈຊະນະເຈຢູ່ ເຕົ້າວ່າອີເທົ່າສອງ ເດໂຊຂຶ້ນນະ ອີໜຶ່ງ ເຮົາກໍຍົງກະເຊຍນະ ເທົ່າສອງ ເຈຊະນະເຈເຈົ້າໂຕ Nó cho lò mùn thiện ta, yus lò mùn sai ta ta lan nó. Sai ta ta lan nó mùn thiện ta. Qhov ko ນຳເສີ qhov ko yog tus ເສີ, tus ສ. ນຳໃຊ້. ນຳໃຊ້. ນຳໃຊ້ yus siv. Yus tau siv ta ta lan no xwb. Cov phom lan xas na, nyob mos 5 lawm cov no. Lwm xyoo tias nej cawm thiab ntag. Ces ua tus 1 ກຳລັງສອງ no, tus 1 ເທົ່າ 2 no ces nej coj los sau rau qhov lub xub thawj no thiab ntag. Ok, ces no ces nej nrhiav qhov lej no ces nej tso qha ua ABC rau no, A B C D. Nej tso raws no ntag. Nrhiav tso qha ABCD yog tus twg? Sau lub tas tab las ko. Yog ຄ່າຂອງ A ces ປັງ 1. A ເທົ່າ 1, B ນີ້ເທົ່າໃດ? B ເທົ່າ 2. ໂອເຄ B ເທົ່າ 2. Qhov ntawm no mas ຄ່າຂອງ A nws ສາມາດ tso saum tso hauv laib no ຄ່າຂອງ A no. C ເທົ່າໃດ? C ເທົ່າລົບ 5. D ເທົ່າໃດ? ຍັງລົບ 6. ໂອເຄ Nej pom hais tias 1, nej rov qab sau khwm 1 ເທົ່າ 2. ໂອເຄ Nej sau lub xub no, ສາມາດ sau lub xub no coj mus xav laib na. Tiag tiag mas yuav sau lub xub no kom loj me ntsis nej thiaj nkag siab na. Qhov no tab sis sau loj no haj yam cov. ໂອເຄ sau no xwb, mas ອະທິບາຍ. ໂອເຄ Ces no ces nej then raws lub xub no rov qab sau khwm, then qhaj raws lub xub ntawd xwb ntag. Nej los then qhaj khwm, qhaj 1 no thov tsis 1 ເທົ່າ 2. Nej sau 2. Qhaj A no thov tsis ເທົ່າ 1. Ces nej qhaj A no nej tso saum tso hauv laib no qhaj A no. Qhaj B thov 2. Qhaj C thov lub 5. ຄ່າ D ເທົ່າລົບ 10. ໂອເຄ ເກີນກໍປອງກາເຊຈ້ະ. ກາເຊນີ້ ຍົວລະດາ ເກີດຈາກນັ້ນເຈ ສົງໂຈຊອງແລ້ວ ຍົວເຈ ສົງໂຈຊອງ ເກີດຈາກນັ້ນ. ໂອເຄ ເຈ ຮຽນເນາະ ຈື່ສົງວິທີວ່າ ອາ ຢາກເຮັດຕໍ່ໝູ່ນະ ວັນເຕນີ້ ຕໍ່ຈາກຂັ້ນເຕີເນາະ ມານີ້ ຕໍ່ມົວວິທີເກລະ ແຕ່ເຊັ່ນນັ້ນນະ. ເທີຂັ້ນເຕີເນາະ ເຈນີ້ມົວຕົວເຕີເນາະ ເຈົ້າລະຄູນຕໍ່ຕຸງເຕີເນາະ ເຈເຕີອາ ຈິໂລນີ້ ເຈນີ້ມາເຈົ້າລະບວກຕໍ່ຕຸງເຕີເນາະ ເຈເຕົ້າຄ່າຂອງເນາະລະດາ. ໂອເຄ ປອງກາເຊເລີຍ ອາ ປຽນເຕີ. ອີ ສົມມຸດເຕຢູ່ມົວ 2 ຄູນ 1 ເຈເຕີ 1 ເຮົາກະ ເຈ 2 2 ເຈເຕີ 6 ຕໍ່ ເຮົາກະ ເຮົາເຮັດແບບ ຕຸ 1 ເນາະ ມາໜຶ່ງ ຢາກຄ່າວ່າ A ເນາະ ຊິສາມາດເຈາະເສົາເຈາະເຮົາແລ້ວ. ເຈເນາະ ເຈຢູ່ມົວຕຸງເຕີເນາະ ເຈົ້າລະຄູນຕໍ່ເຕີເນາະ ມົວ 1 ເຈົ້າລະຄູນຕຸ 2 ເນາະ ເຕີເນາະ ເຈມາມົວເຈົ້າລະບວກຕໍ່ຕຸ 2 ເນາະ ເຈເທົ່າ ເທົ່າເຫຍົາກັນ. ປອງກາເຊຈ້ະ. ຢາກມົວ 2 ເຈົ້າລະຄູນຕໍ່ 1 ເຮົາກະ ນ້ອງຫາຍເຂົາຕື່ ນ້ອງຫາຍເຂົາເນາະ. ເຂົາກໍ ມົວ ຢາກສົມມຸດ 2 ເຈົ້າລະຄູນ 1 ຕໍ່ກະ ແຕ່ເຈມາຢາກເຕີ 2 ເຈມາຕະກະ ເຈົ້າມົວບວກຕໍ່ 2 ຕໍ່ຢາກ 2 ເຈ 2 ບວກ 2 ເຈເຕີ 6 ນະພຽງ. ແຕ່ຊິຢູ່ຊອກເຈມົວຕຸເນາະ ເຈົ້າລະຄູນນ້ອຍຈະຢູ່ຫຼົງ ເຈຈຸເຈື່ອເຕຍ ຄູນລີເນາະ ເຈໜຶ່ງເຄົາມືເນາະ ຄູນລີເນາະ ເຈເຄົາລະສອງເນາະ ເນາະ ທີ່ຈິຫຼົງ. ອັນນັ້ນແຕ່ນ້ອງເຮົາຈື່ລີເຈົ້າ ອັນນັ້ນແຕ່ນ້ອງຊິອາຍມາ ເຮົາເຫຍຈື່ເຕຍ ມົວຕຸເນາະ ເຈົ້າລະຄູນລີເນາະ ເຈໜຶ່ງໝູ່ສອງເນາະ ເຈລອງບວກຕຸເນາະ ເຈປົງເນາະ ລະຄຳຕອບເນາະ ສະນັ້ນອາຍຈື່ນະ ເຮັດນ້ອງເຫຍຈື່ຈາກເສື້ອ. ໂອເຄ. ຢາກສົມມຸດເຕຍ 2 ຄູນ 1 ເຈເຕີ 2 ເຈມາເຈົ້າບວກຕໍ່ 2 ຊາສອງຕໍ່ໄປຫຍັງ. ເຈ 2 ຄູນ 1 ຕໍ່ໄດ້ຊິ ອາຍມາເຫຍຈື່ເຕຍ ຕຸເນາະຄູນຕຸເນາະເຕີຕຸເນາະ ເຈອາຍມົວ 1 ເຈົ້າລະຄູນ 2 ເຕີ 2 ເຈມົວຕຸ 2 ເນາະ ເຈົ້າລະບວກຕໍ່ຕຸເນາະ ອາຍໂຊເຄເນາະຊະ ເນາະ ເຈນີ້ຄູນ ແຕ່ຊິຕຸສອງເນາະ ເຈນີ້ບວກຊື່ ເຈົ້າເສັ້ນສອງເນາະ. ໂອເຄ ນີ້ບວກເສີມເນາະ. ໂອເຄ ເຈ 1 ຄູນ 2 ເຕີ 2 ເຈ 2 ບວກຕໍ່ 2 ເຈເຕີ 4. ໂອເຄ ເຈເຊັ່ນເນາະ ເຈແນສາເຕົ້າໂຕ ຄ່າຕໍ່ເນາະ ເຈແນເຮົາຍັດລະໝູ່ ຍັດລະໝູ່ສີຕົວ 6 ເນາະ ເຈມົວຕຸລະ 6 ເນາະ ເຈົ້າລະຄູນຕໍ່ 2. ໂອເຄ ເຈມາມົວເຈົ້າລະບວກຕໍ່ໜຶ່ງຕົວສອງຕໍ່ເນາະ ດຽວນະຢາຄູນ ດຽວນະຢາບວກ ປອງກາເຊຈ້ະ. ໂອເຄ ປອງງົງນີ້ຈ້ະ. ເຈມົວຕຸ 6 ເນາະ ເຈົ້າຄູນຕໍ່ຕຸ 2 ເນາະ ເຕີເລີຍຈ້ະ ເຈມົວເຈົ້າລະບວກຕໍ່ຕົວລົບ 7 ເນາະ 6 ຄູນ 2 ເຕີ 4 ເຈ 4 ລົບ 7 ເຕີ 8 ເປຍ. ເຈເນາະ ແນສາເຕົ້າຕຸເນາະ ຕໍ່ເນາະ ເຈແນສີຕຸ 8 ເນາະ ໝູ່ເຫັນດອກ. ໂອເຄ ສຳຄັນຕໍ່ແນສີເຕຕຸ 8 ເນາະ ໝູ່ຄູນຕໍ່ຕຸເລ 2 ປອສອງສຸດເທົ່າເນາະ ເຈແນມົວເຈົ້າລະໝູ່ບວກຕຸ 9 ເນາະ. ໂອເຄ ດຽວເນາະ ນີ້ຄູນ ບວກຕໍ່ຕຸ 9 ເນາະ ເຕີ ລີຈາ ເຈຢາຕຸເລຍາຕໍ່ກັນເນາະ ຊິເນາະ. ໂອເຄ 2 ຄູນ 8 ເຕີຈ້ະ. ເຕີ 9. ແຕ່ຊິນຈອນຕົວຊົ່ວເຂົາເລີຍແນເກຕໍ່ເນາະ ໜຶ່ງເຕີ 0 ມາເທເປັນໄປຕໍ່ ແຕ່ຊິວິຈາລອວ່າ ເນັ້ນເຖຍຕຸສອງເນາະ ເຕີໃຈພຸ້ນເລີຍ ເຈລອຍ 0 ລອຍ ຈຸເຕີຕົວເນາະ ຈຸເຕີ 0 ຊະ. ໂອເຄ 2 ຄູນ 8 ເຕີ 9 ເຈບວກ 2 ຄູນ 8 ເຕີ 9 ເຈບວກ 9 ເຈບວກ 9 ລອລົບ 9 ເຈໜຶ່ງເຕີຈ້ະ. ເຕີ 0. ເຕີ 0 ເຈເນາະ ເຈວ່າ ເຕົ້າຄັນຕໍ່ລຳດາ ແຕ່ຊິເນາະ ເຕົ້າຄັນຕໍ່ ຊິເຕົ້າໄລ່ຄັນຕໍ່ໃຈຜົນໄດ້ ຊິເຕົ້າ ມັນເຈົ້າໝົກຂັດ ເຈເນາະ ເຈໄລ່ເຂົາເນາະ ເຈົ້າໝົກຂັດວ່າ ສົມຜົນກຳລັງສອງນີ້ເຂົາວ່າ ເປວ່າສອງດາ ເຈຖອງດາ ເຈດາກະຊິສູ້ທີ່ສອງເນາະ ລອງເກເຫັນດາ ເຈເນາະ ເຈເຢເຂົາລອງປ້ອງຕໍ່ເຂົາ ຖ້າຈານເນາະດາ ຍົວໝົກເນາະດາ ຕື່ວ່າຍົວໝົກເນາະ ລະເຈົ້າເນາະ ເຈຢາມືປ້ອງຕໍ່ເຂົາ ສອງວິນາທີ ໝົດເລື່ອງເລີຍ ໄປຫາ ສົມຊາຍ. ຍົວຢາ ໝົດໂລກ ຈິຊວຍ ຈິຊວຍໃຊ່. Twb ua nyuab mas noj los txog no yus twb thob tas ua li hais yus twb zaum twb ntaug tas twb xav tias tau qha toj es tseem, yog no tseem nyuam qhuav yuav los mus poob rau qha thaj tsam li saum qhov saum no xwb na, es kev ntau npaum li no mas dab qha toj thiab na ces thob lawm no. Ces thib no ces yog x 2 ces tawm 0 no. Ces yog no ces yus tau, yus sau tus x no, nws lov rau cai phom thib nees los yog lov rau ib nees. Lov rau cai phom thib nees. Ib thim no yog tau cwj tiag tiag thiab. Ces yog no ces yus mam sau tus lej toj nab ntawm no saib tus lej tsi ces sau, ces mam sau ib kam las xom, sau ib kam las mej zus mej zus muab ces tus lej toj sau mus ces sau npuaj, tus lej ntawm no saib lej tsi ces sau ciam, ces sau ib kam las nees. Ub yam qhov 10 tsis nkag siab koj lam qab thib npais dua. Qhov no mas nws yog vib thi cwj, koj tau cwj tais tua li thiab ntag. Thaum koj tau li no los lawm ces thawj zaug koj sau, lawm tau sau koj ces koj sau tus x, ces koj sau lov ciam, ces koj mam li muab tus ib nees, qhab ib nees no saib yog dab tsi na koj cov tau sau rau ntawm no, ces koj mam pawj voog leb, voog leb no rau, puas nkag siab qhov no? Ib lov ob ces yus lov ob yus ho muab qhov twg los? Tus ob no mas nws yog ib nees, tus ob no na. Ib nees, tab sis ib nees sab saud nws tsis muaj lov saib los? Qhov no nws los cam xuj tiag tiag mas nws lub xuj nws los no, ib lov rau ib nees no. Ces tam no ces koj muab qhab ib nees coj los then rau xwb tam sim no na. Puas nkag siab cas? Qhab lov no los nrog cam xuj, los nrog lub xuj li qhov uas peb saib uas delta, lov b kam las xom no, no nws yog los cam xuj lawm. Ces yus tas nib nws tsis tau, tam sim no muab nws tso tseg tsis tau lawm. Koj lab nis hais tias yus tau qhab ib nees na, nws yog lov thiab ces yog no ces yus sau voog leb no ces sau lov no, ces lov khoo lov mam tawm npuaj no. Tus ib ntawd yuav tsum, qhab lov no yuav tsum muab los xab meem ces tau cwj, cwj li cwj li thiab ntag cov lej. Ok, ces yog no ces dhau yus no yus pawj voog leb, voog leb lab koog no lawm ces yus mam los pawj voog leb, ces mam li ua koog tom qab no ces yus mam muab cov lej saum no thiab. Thawj thawj zaug ces yus tsum sau, tab sis yog tias yus tsis nkag siab thiab na ces yus tsum sau ua ntej kiag. Sau ib kam las xom, npuaj rau ib kam las nees, npuaj rau ib kam las xum. Ok, lub voog leb tom qab no ces nws sau no na. Ces yog no ces koj mam muab cov lej saum no coj los tso nyob toj nab. Tus xub thawj tshaj plaws nws tsis nav tus lej ob no, rau qhov tus lej ob koj twb coj los siv ne, ces tus xub thawj tshaj plaws nej tso no, tus thib ob nej tso no, ces tus thib peb nej tso tom kawg nkaus tom no. Puas nkag siab tso cas? Xum mus tias peb tus ib plaub peb no ces yuav muab lej ib coj los them rau qhov ib kam las xom, ces mam npuaj rau plaub ces mam npuaj rau peb ntawd. Mam tso zus, aib muab lwm aib mam sau kom ntawd aib mam ua ib teg tuaj xwb. Aib mam sau no xwb. Ntawm no yog lub xuj peb xav. Tiag tiag lub xuj no qhab nis tsis muaj tab sis aib ua phaj rau nej kiag ntag. Ntawm no ces ib nees, ces nej tau muab qhab ib nees coj los tso no, ces nej sau ib kam las xom, yuav tau cwj li qhov no na, npuaj rau ib kam las nees, npuaj rau ib kam las xum. Ok, lub xuj no ces nej tau cwj, cwj tais tua kiag ntag. Ces thaum no ces nej then khwv, tus ib no ces nej sau los mus, ntawm no yog xuj na. Ok, xuj, tau cwj lub xuj no. Ces xuj no ces lub nej sau los ces tus ib nees no yog dab tsi puas cwj lawm? Yog ob. Ces yog no ces qhov uas tus nej muab cov lej saum no coj los tso nyob toj nab toj nab toj nab ntawm cov no xwb tam sim no na. Ces tus lej yog no tus ob nej twb muab los lawm ces nej tsis ua lawm ces tshuav tus lej ib no xwb ces nej muab tus ib coj tso rau tus kam las loj tshaj plaws. Ces tus nqis mus ces nej tso rau tus kam las mej zog, tus toj mus nej tso tus kam las mej zog no xwb. Tus xum tom no ces tsis tso lawm, nws tsis muaj khw mais, tso los tsis muaj khw mais dab tsi. Yus tso lias tim los yus saib, yog ntawm lub tas tab las ntawd, yog xom mut tias yus tso lias los los yog tias yus xaiv tus lej kom loj coj los tso rau 1 กำลัง 2 na. Tso lias xwb ces no na, yus tso lias nqis los lawm xwb tam sim no na. Tus xub thawj tso tus xub thawj, tus thib ob tso tus thib ob, tus thib peb tso tus thib peb, toj toj pais xwb. Ces tus toj nab nws yog ib, ces muab ib coj los tso rau ntawm no, tab sis cov nkag siab ces ib coj los tso ntawm no rov qab tawm khoom no ces tsis sau lawm. Ces tsis sau tus no xwb, yog yus tsis nkag siab yus yuav tau sau ib nyob tom no. Ib nyob tom no, ces mam npuaj rau tus toj mus yog plaub. Plaub 1 กำลัง 1, yog tias nkag siab 1 กำลัง 1 thiab 1 ces caum, mam npuaj rau peb. Kom lab nis hais tias nws muaj lov los nej tau muaj lov coj tso no ces nej mam pawg ntev rau na, yog nws toj nab muaj lov na. Ces nej mam khun khwb mas au. Ces puas nkag siab qhov hais tias nws muaj lov yuav ua li cas, puas nkag siab? Kuv cov qhab tsis pom koj sau tas. Pom li cas no? Pom kawg. Ces no ces nej muab tus toj mus, yog nej twb muab los txog tus plaub no. Ces nej loom ces no yog loom. Ok, yog no nej los txog tus plaub no ces tshuav tus peb. Peb 1 กำลัง 0. Yog nej nkag siab tias 1 กำลัง 0, tus lej tsi กำลัง 0 nws tawm neej xwb ces nej tsis sau li. Rau qhov tias nws tawm neej khu rau xam ces rov qab tawm xam xwb. Ok, puas nkag siab? Ib sau no puas nkag siab? Nkag siab. Ok, ib lwm na, qhov no mas nej lub xum no mas nej tsum ua thaub xum no. Kom lab nis tias saum no nws yog tus lej lov los nej puas nkag siab theem? Ces cia muab npuaj ces pawg voos les ces lub peb. Ces nej mam khun khwb mais ntawd xwb nws nyaij thiab nkag siab. Ces no nej rov qab sau khwm. 1 กำลัง 2 nws nyob nws npuaj rau 4 npuaj rau xam. Kuv tsis nkag siab qhov qab, yog tus lej ib los tus lej ob? Qhov ib, rov qab piam khwm. Ces no ces thaub xum. Ces nej nkag siab ces nej xam maj ua tes laj xub khum thaub xum. Yog nws muaj xooj khues no ces nej ua ib lub voos les zuj zus nws mus thaub xum no. Ces no ces nej ua lub voos les rau ntawm no mus thaub xum ces rov qab laib os ces phoom thaum xub uas nej ua saum no. Ces no ces qhov npa nej tau keb ces yog qhov ntawm no lawm ntag. Nej tau coj mus keb li peb saib des ntaj saum los keb. Yog cov txawj nkag siab lawm ces muab nyem xooj khun kom nws muaj cov voos les no nws muaj txog ob peb lub hauv no ces nws muab coj mus thaub xum thaub xum ib lub ib lub ib lub zuj zus. Ces no ces peb muab Ces lub ib los ob tom koj ces yus cia koj yus tsis keb os. Keb ho yus nqa no mus thaub xum ntag, ces no ces ib ua ib lub zus mus thaub xum no tam sim no, txawm ib ua no. Ok, lub xom mus thaub xum no. Ces no ces qhov no ces ua lub lub xom no mus thaub xum ces ib tsis tas ua voos les li na. Ua voos les ces nej tseem ngoo. Lub xom no mus thaub xum, rau qhov tias ua ib lub voos les zuj zus ne, cov nej no nyob ua lub voos les no ne, thaub xum. Es yog yus muab ua cas nws ho tawm xum, yus muab sib lov li cas? Yus nqa ib lub voos les zuj zus no nws mus thaub xum xwb. Yog nws vib thi tiag mas yus ham rau tus no ploj mus lawm, yus ham ua koog no, ham rov qab ham koog no rau no thiab ham koog no rau tom no, ces koog no ham koog no ces tawm ib, ces ib khun rau koog no ces tawm koog no, tawm lub voos les no. Tab sis 0 tom no hàm rau lub voog led no ces nws xav maj tawm 0 ces thiaj li ua no lawm. Tab sis mus rau vib thi no mas nej haj yam ngông ces aib hais tias nej nqa ib lub voog led zuj zus no na. Nqa ib lub voog led zuj zus no mus thauj 0 tom qab no xwb no na. Txawm yog tus lej li cas los yuav nqa kiag lub tawm xub xub thawj pem tawm 0 los. Yog thaum nej nyem tau los no ces nej nqa lub voog led mus thauj 0 xwb. Tab sis piv txwv tias tseem muaj tus lej npuaj ib no nws nyob tom qab ces nej nqa lub voog led mus thauj 0 tsis laib. Tab sis thaum nws tsis muaj tus lej npuaj ib, nws muaj cov voog led sib khu ntau ntau li no na. Sib khu sib khu sib khu no ces nej xav maj nqa ib lub voog led mus thauj 0 zuj zus. Ho yog tias nws muaj lej ib los lej ob nyob hauv plawv ces yus xav maj tsis ua laib peb. Yog nws muaj nyob hauv lub voog led mas ua laib, tab sis yog nws muaj nyob tom qab los yog tom ntej na, muab npuaj nyob tom qab tom ntej na ces ua tsis laib os. Tab sis yog tias nws muaj nyob hauv no li, muaj npuaj peb nyob hauv no xwb nws xav maj ua laib os. Yog nyob hauv lub voog led na, es koj pom cov voog led sib tiv sib tiv li, tsheb sib tiv no ces koj xav maj nqa laib ib lub zuj zus mus thauj 0 li os. Ok, los txog qhov no nej puas paub nrhiav qhab khoom ib no nej yuav ua li cas? Nej yuav paub kev toj lawm. Ces qhab khoom ib ces tawm ib lub tso ob, yus muab nyaib khwb pais, yus muab ob lub ob no nyaib khwb pais tod ces yog npuaj lawm. Ces no ces rov qab los siv cov phwb tham poj hnub peb kawm kawm ntawd los mus siv cov lej qhab neeg, xom phom qhab neeg peb kawm no, peb kawm hnub peb kawm los phwb cov no ntag, yog leej twg lees ces no mus tsis tau li ntag. Ok, ces no yus muab nqa rau ces no yus tau ib neeg, qhov ib neeg tas yus yeej daus laib saud lawm, tab sis yus phab nyaj nyas kev li no los mus kom tau zoo nkauj a cas ntseeg yus. Yus daus laib saud ces muab tso tseg qhov no ces a cas tes thaum no los nas no mas nws tseem keej tsis tau txaus. Qhov ko ces ib neeg thaum xoom, yog ib xoom. Ib neeg thaum xoom xwb, yus rov qab kev khwb no tus ib neeg puas tas yus daus laib saum no xwb. Ua li hais xwb tias yus daus laib ces yus tsis kev no nws tsis yog. Yus daus laib los txog hnub tom no yus yuav tsum tau kev kiag thiab kom lawv thiaj ntseeg tias nws yeej keej txaus tiag no. Ok, puas nkag siab cas? Nkag siab. Ces qhab tom no ces txog muab lub voog led tom qab no nqa mus thauj 0 no tam sim no na. Ces ib kam lees xoom npuaj rau xim ib npuaj rau xaam thauj 0. Ok, ces xaib dees tas ces xaib qhov no lawm ntag, tam sim no na, ham kiag qhov no ntag. Puas paub kev toj qhov no na? Paub kawg. Koj ne puas paub kev toj? Yog xaib dees tas, paub xaib ces aib qhia nyiaj xoo khoom soj, sim seb qhov no kev puas laib nyiaj os. Xaib dees tas nyaj nkag siab xaib pom. Lawv tseem tsis tau nkag siab. Xaib dees tas veb tes nws yog qhov cov phom thib ib na puas yog? Dees tas. Yog koj thiaj tias qhov lej ntawm no nws yog kiag uas qhov li qhov saum no xwb. Nws yog kiag li qhov no ntag tam sim no. Yog kiag li qhov no ntag ces koj rov qab kev npej no los mus ntag tam sim no. Kom laib qhab toj ntag. Puas yuav nkag siab, puas maj cai tias kev laib li cas yog xaib dees tas na? Yog no koj tsis kiauj tej saum no li os, koj kiauj nkaus qhov no xwb, koj yuav nrhiav qab khoom ib li cas ntawm qhov no xwb. Qhov ko ces kuv rov qab nkag siab pib pub ib yam tias yus pib qhov puas tas kuj muab pib saum rov qab los yog tias txawm li tas no. Ces no tej saum no ces yus tsis kiauj li ntag, nws los mus tov rau xoom phom qhab neeg ne tam sim no ne. Koj xav kev pom xoom phom qhab xoom, koj xav kev pom tias nws tus ib kam lees loj tshaj plaws kam lees xoom ne yog. Ces tov rau xoom phom qhab xoom puas tas peb nyuam qhuav kev lug plaws saud ntag. Kuv nkag siab rov qab peb siv lub nag hmo peb hiam los. Yog no koj pom tias qhov lej no ces qhaib khwv cov nag hmo ne ces tau siv lub xuj nag hmo los mus xuaj ntag tam sim no na. Nkag siab. Ces yog nkag siab cas qhia vib thi nyej, vib thi nyej nws ceev dua. Ces vib thi tsis niam xaib dees tas nej mus xaib na, nej mus xaib kev sim thiab cas. Ces thaum vib thi nyej nej xav seb ob tug lej twg sib khu es tawm tus tom qab es sib npuaj tawm tus hauv plawv no. Nej sau li no cia tso. Vib thi nyej mas nej tau sau no cia tso. Sau ib khiab voos lej ua ntej cia. Nej sau no cia. Tiag tiag mas cas mas cas lawv nyiam nej nas no sau ua npuaj, txog no lawv nyiam sau npuaj tab sis aib mas aib tsis tshua nyiam, aib nyiam sau lus li no tiag. Yog koj nim ib chim ua npuaj koj ua laib hov koj muab sau npuaj kom lawv nim tus lej tiv luav ces koj rov qab los mus piam khwb ces nws nyob ces aib sau lus no tiag. Ces nej mam li nrhiav seb ob tug lej twg sib khun es tawm tus peb tom no, thiab sib npuaj es tawm, nws sib npuaj es tawm tus plaub no li tsi? Yog tus x es kam las ob ko ces yuav muab ua tus lej ob lawm. Ces no aib toob kas ob tug lej los tso qhov chaw no xwb es kom tau ob lub voog lev no, aib coj ob lub voog lev no mus thauj xoom ces peb thiaj tawm laib qhab toj ceev. Ces yog aib noog hais tias vib thi no mas nws yuav daus ob tug lej twg sib khun es tawm tus puag tom qab, ces mam los sib npuaj, yog kawg mam los sib npuaj es tawm tus hauv lub nrab, tus lej hauv lub nrab no na, yog tus lej nyob toj nab lawm tus x kam las neej no na. Kuv tsis nkag siab. Koj nrhiav seb ob tug lej twg sib khun, muaj ob tug lej twg sib khun es tawm tus lej tom qab, tab sis nws ob tug lej ntawd los mus sib npuaj thiab, qhov tawm tus lej nyob hauv lub nrab no no na, puas nkag siab no? Yog ngoo, koj nrhiav seb muaj ob tug lej dab tsi na los sib khun es tawm tus tom qab no, tab sis nkawd sib npuaj ho tawm tus hauv lub nrab no no na. Yog no xav xwb ntag. Xav seb puas tawm. Yog ib khun peb kuj yog tawm peb thiab. Ces no koj pom tias ib khun peb tawm peb, ib npuaj peb tawm plaub ces yog tau paub maim ntag yog. Ib khun peb tawm peb ces muab coj los muab peb npuaj ib os. Peb npuaj ib. Ob tug lej twg sib khun tawm tus tom qab, sib npuaj tawm tus hauv lub nrab yog. Ces no uas peb khun ib tawm peb yog, ces peb npuaj ib tawm plaub yog, puas tawm? Ob tug lej no sib khun tawm tus tom qab lawm, tab sis ob tug lej sib khun tawm tus lub nrab lawm ces paub maim kiag yog ob tug yus toob kas lawm ntag. Tab sis yog yus tsis daus, yus cia muab kiag tus x xab loos los yog ib, ho muab tus tom kawg nkaus coj los rau kiag lub voog lev thib ob puas laib? Nws tsis laib os, nws tsis laib, zoo li qhov no mas nws npem npas, nws cas hais qee zaus xwb, thwj peb no nws yog qee zaus xwb. Yog xws mus tias tus npuaj plaub no yog nws lej rau ces npaj tias yus laib nrhiav tus x tom no kom yog tus lej tsi kom coj los khun rau tus lej peb tawm no coj los npuaj kom tawm hauv plawv no. Kom sib khun tawm tus tom qab no, tab sis piv txwv ntawm no yog rau na, ces koj nrhiav tus lej tsi kom sib khun tawm peb, sib npuaj tawm rau na. Ces thaum zoo li no mas koj nrhiav tsis muaj lawm ces txhais tau tias koj xaib vib thi nyej no tsis laib ces koj tau mus sim dev tam rau qhov tias no tsis muaj ob tug lej twg sib khun kom tawm peb, sib npuaj kom tawm rau li os. Noob tsis ntseeg noob mus sim los yeej laib os, tsis muaj li os. Yog qhov tus no yog rau na. Ib khun peb thiaj tawm peb xwb, tab sis ib npuaj peb tsis tawm rau ib zaug lawm ces peb pais tsis laib lawm. Ces tau xaib dev tam lawm no, ces aib thiaj tias yog vib thi daus no ces nws xaib laib uas qee qhov xwb no, cov txawj xav kej vib thi nyej no. Tias yus daus nws pais tsis tawm ces yus xaib dev tam lawm. Yog koj daus hais tias tsis muaj ob tug lej uas coj los ua li hais sib khun tawm tom qab sib npuaj tawm tus lub nrab ces koj mus xaib dev tam xwb, dev tam mus xaib lej txhua txhua qhov na. Ces thaum koj uas xav tau li no, nws tsis muaj qhab lov li, ces koj mam li muab tus no ua npuaj. Ho yog thaum koj xav tau hais tias piv txwv tias tus tom no yog lov peb xav, ces yuav tsum yog peb khun rau lov ib thiaj tawm lov peb no ces koj cooj ib tug ua qhab lov no. Koj cooj ob tug lov ntawm no ua qhab lov, koj muab ua npuaj ib tug xwb no. Tab sis yog thaum koj daus tau ob qhab qhab toj piv txwv tias ib thiab peb nws tsis muaj ob tug lej daus no tsis muaj tiv qhab lov li ces koj mam li los muab ob tug no ua npuaj. Koj thiaj li tsis laib ho piv txwv puas tab koj sau no, yog no muaj tiv qhab lov yog koj laib mus lwm ib tug no ces nws yog qeeb koj. Ok, puas nkag siab li cas? Yog tias lub huam qhob saum ko yom, yog tias nws pes npuaj tag nrho ces hauv ces yus ua lov tag nrho, yog tias nws npuaj lov ces yus li cas los thaum uas yus los sau na yus phab nyab sau li aib hais os, yus sau qhab sau lov ua ntej, sau lov cia ua ntej os. Tej thaum mas koj daus qhab toj mas tej thaum nws muaj, koj nrhiav qhab toj nws muaj tej tug yuav tiv lov lawm os. Ces thaum uas koj muab ua npuaj lawm ces koj yuav laib muab nab lwv lwv thiab ntag ces nws yuav qeeb rau koj. Ces koj phab nyab sau lov no cia, yog thaum uas koj daus laib ob tug cai phum, ob tug ua rau qhov lej no nws ua li hais sib khun tawm tus tom qab sib npuaj tawm tus lub nrab ces koj muab ua, koj mam xav koj mam ua ib tug cia lov, ib tug cia npuaj. Yog thaum hais tias nws tawm npuaj ob tug, koj nrhiav tau ob tug lej li puas tas, peb thiab ib no nws tsis muaj ib tug tiv lov li. Yog tiv lov lawm ces xam maj ua rau qhov no tsis thauj ne, ces koj yuav tau muab, koj mam los muab ob tug no pauv ua npuaj nws thiaj ceev rau koj. Thaum no koj tsis laib lwv li ces nws ceev lawm. Ces yog yus muab lov ces tawm tod yog 0 no ces yus mam li rov qab muab, yus mam rov qab khwv pais rau npuaj ib thiab npuaj peb ntawm lub วงเล็บ. Hnub no qhov no yog qhov twg? Yog tias thaum yus nrhiav laib li ko yom, ces yus, yog tias nws tawm ces yus mam li los muab khij ua pes npuaj lawm. Yus yuav, hais sau tus lov cia ntej ces thaum yus nrhiav tau tias 1 คูณ 3 tawm 4 1 npuaj 3, 1 คูณ 3 tawm 3 1 npuaj 3 tawm 4, ces ob tug lej no nws xam maj tsis tiv lov. Tab sis กรณี tias ib muab ntawm no yog lov na, ces ob tug 1 คูณ 3 nws tsis tawm 3 ces yuav tsum yog lov 1 คูณ 3 thiaj tawm lov 3 puas yog? Los yog lov 3 คูณ 1 thiaj tawm lov 3 no puas yog? Puas nkag siab qhov ntawd? Ces thaum ob tug lej koj daus saum no na, ob tug lej koj daus no yuav tsum muaj ib tug tiv lov mas nws thiaj tawm lov 3. Ces thaum zoo no lawm ces koj, qhov lej uas koj sau cia rau hauv no ces yuav tsum muaj ib tug qhaj yuav tau nyob tiv lov lawm, koj yuav tsis laib muab ua ob tug npuaj lawm tam sim no. Ob tug no koj tsis laib muab kho npuaj lawm, rau qhov ob tug tej koj daus saum no nws muaj ib tug yog tiv lov lawm ne. Ces yus cia au lov li ko. Koj yuav tau au lov los mus lawm. Yog tias thaum nws ob tug lej thaum koj daus nws tiv npuaj tag nrho ces koj yuav muab ob tug no kho npuaj. Yog tias nws ib tug yog npuaj ib tug lov ces yus mam li muab pauv ua npuaj lov li no. Pauv ib tug npuaj ib tug lov lawm, vib thi ntawd mas nws tseem muaj qhov yuav tau cov nyom me ntsis thiab lawm, hnub peb kawm txog ib mam qhia. Puas nkag siab li cas? Nkag siab. Ces tsis no los txog hab tus no ces tus peb qhov no na, hais nqa ib lub วงเล็บ mus thauj 0 zuj zus xwb ntag tam sim no na, ces laib qhov tau ง่ายๆ ne. Puas nkag siab qhov nqa วงเล็บ mus thauj 0? Nkag siab koj. Peb yus au kiag. Ces los txog qhov no ces ib nyiam kev no xwb ne, au kiag qhov no thauj 0. Ces no ces koj muab tus ib no, ces koj nyaib tus ib no pais tom qab ces tawm pais lov 1, ces ib khij no xwb, ces ib muab ua ib npuaj 3 no thauj 0. Ces koj nyaib tus 3 mus tom qab ces thauj lov 3. Ok, no xwb, puas nkag siab cas? Yog tias xus mus tias yus muab ntawd ces yus muab tus npuaj ib es nyaib pais sab tod ces lov ib os, lov ib os. Cwj lam kas hais nyaib hla เครื่องหมาย thauj ces เครื่องหมาย tau nab pauv. Cov lej no yus toob kas nrhiav tus ib xwb no, ces no ces koj nrhiav tau tus ib ces thaum no koj tau ib, koj yuav muab tus twg ua ib xom los yeej laib, tus no ua ib xom, tus no ua ib xam. Ok, ces tau peb qhaj ntag ces no na, tau ib ob peb qhaj puas yog? Peb qhaj li ib hais no, กำลัง 3 ces nws xam maj tau peb qhaj no ua rau qhov lej nws thauj 0 tau no. Yog qhov saum tawm ob no yog ib os. Ib neeg na, los yog cai phum thib neeg kiag ntag. Ces thaum koj los toj cai phum ces koj nqa peb cai phum no coj los toj ntag tam sim no na, mas koj thiaj thwj os. Nkag siab li cas? Ces mus toj cai phum ntag ces sau, lawv sau ดังนั้น. Kev lej na keej mas phab nyaj nyas los mus toj cai phum na, txhob tias kev yus ci paj ntawd ces muaj tus kev zoo tshaj ces yus tau. Ok, koj yuav sau ib neeg ib xom ntawd rov qab khwv los tau, koj tsis sau, ib nyiam sau no. Yog ib sau ib neeg xom mas tej thaum tus ib neeg no nws ho loj lawm ces koj muab nws toj ua ntej ces nws tsis zoo nkauj ces ib tsis tshua nyiam sau. Ok, ces koj nrhiav tus lej me tshaj plaws sau ua ntej. Ces lov ib, lov peb, lov peb, ces mam tus loj zog mam sau. Ok, ces mam tus loj tshaj plaws. Li no xwb, yog thaum koj tsis nkag siab tau li ib no los koj xam maj sau koj cov ib no coj los khwv ดังนั้น ces koj sau ib neeg thauj ib xom thauj ib xam thauj ces koj sau ib neeg thauj li no จุด ib xom thauj li no ces koj จุด ib xam no los yeej laib. Tab sis thaum ntawd ces piv txwv tias koj tus ib neeg saum yog tus lej loj tshaj plaws na, koj muab coj los toj ntej ces nws tsis tshua zoo nkauj xwb na. Tab sis tsis nkag siab yus tau li ntawd yeej tsis ua cas thiab. Li no ces yog tias yus kev laib sam lej no. Li no ces laib cai qhov toj no ces tau peb cai phum li aib hais ne, ກຳລັງສາມ ces laib xaam cai phum ne. ກຳລັງສອງ ces ສອງ cai phum, ກຳລັງສີ່ ces ສີ່ cai phum. ກຳລັງສີ່ ສີ່ cai phum, tab sis ກຳລັງສີ່ no mas nws